Alright. Not exactly sure וואס איז געשען. Tididadadadadam. Okay. Hello, welcome back. דאס איז די צווייטע stream. Not exactly sure וואס איז געשען. But something happened to the connection. Tididoi-doi-doi-doi. Shia. Hello and welcome. איך האב שוין פריער אנגעהויבן די stream. And for some reason לאמיר זען דא דא. All right, we're back. Nice, you enjoy. Good luck. Okay, how are things? How are things looking? We back. Nice. מיינע קינדערלעך. Tiri-biri-ri-ri-pi-pi. Lipa B. Hello and welcome E. How you doing? Okay, we're going to go back to וואס אונז האבן גע watched. It's hot. Pero ¿cómo? ¿Cómo? Desde arriba. Mira, ve. Así, mira. ¿Así? Mira. Así, ve. Sí. Okay. Duro, duro. Duro, duro. ¿La viste? Man, that feels weird. Dale la otra si no puedes. Oh, man. Sorry, goat. Oh, goddamn. Let's try this one. Oh, there we go. I think we're getting the hang of it. איז דער עולם צוריק? Is the people's back? By the way, איך האב שוין דא, אבער hit the like button. The previous stream איז געווארן אפגעהאקט through internet issues or something. Oh, shit. I just sprayed myself. Oh, puedo así, ¿no? Duro. Ah, Ahí sabe. Ah. Oh, man. It's warm. No homo. Ok, usted continúa porque eso es difícil. Wow. ¿Cómo lo hace tan fácil? קודם ס'איז נישט שווער, ער שטייט דער wrong זייט. און אויך דער נישט געוואונדערט זיך. ¿Sí ves? Solo es de apretar Ah. el puño. Ok. Ahí está. mira, Ah, creo. pero usted tiene el tec la Así ve. técnica. Ah, האט א perfect English, but אויך קען Spanish. Ah, así está. Getting some breakfast. Local style. Oh man, it's all creamy. Buenísimo. Whoa, look at this, guys. Dale ahí. ווען איך פלעג ארבעטן פאר א messaging company, פלעג איך אויפ pick ן goat milk צו טראגן צו patients. But ס'דארף זיין ווארעם. אזוי האבן זיי דעמאלטס געזאגט. Let's give it a go. Let's give it a go. Tastes like cow milk, just warm and foamy. As if you took it out of the frother. There's a bit of a goatee essence. Usted, eso es su trabajo, ¿no? Usted anda por aquí las calles vendiendo. Todo lo que es el centro, todo lo que es Guatemala, zona 1. Sí. Wow. Ah, sí. Y es sano, ¿no? Saben, ya saben, ya saben. So, now we started this day like a true Guatemalan. Mucha gente toma eso. Todos, casi Todos. todos, toman. Saben que ahorita דאס וואלט קיינמאל נישט געפלויגן, דא. דא again health violations, מענטשן וואלטן געוויינט. Ah, hold on, let me get the money. Man, my hands are all filthy. Ah. Mira, amigo, te doy 100. ¿Está bien? Vaya, papito. Es un propina. Dios me lo cuide. Gracias, amigo. A usted, bendiciones. Bendiciones y mucha suerte con el Vaya, trabajo. papito, Igual. Gracias. Papito, fuera. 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 Fuera, chico. Chao, chao, bendiciones. Oh man. Oh. So that's how he does it. רעדט פון וועגן א קאנטשיק, הא? Tididai. He whips his whip so the people know he's coming. Oh, that was rough. Anyways, וואס ער טוט נאר נישט פאר א camera. עס קוקט נישט אויס ווי ער דאס enjoyed. Let's go to a market and get some traditional Guatemalan attire so that we can fit in before we go on the search for the Jews. Oh, דאס האט נישט גוט גע sound. I'm ready. Oh man. Yeah, big man. From one goat to another, Da. I'll give that milk a 10 out of 10. That was some VIP milk. So as you can see, they parked a truck here in the middle of the road. Blocked the roads off with the taxis, with these little lines. ¿De qué están protestando? Sí, aquí todo. ¿Pero de qué? Sobre un seguro. Sobre un seguro. So they blocked off all the roads here. Yoni. Toby, Tobela. יא, how do you want I should... וויאזוי ווייסט איך זאל reference צו דיר? ווייס איך, יעדן טאג בין איך אזוי ווי... I'm not sure. It is, וויאזוי הייסט ער? Kurtz Kaz. איך האב just אריינגע bump ט אין אים. און ער שרייבט Jewish cult in Guatemala. פרוביר מיט אים געבן א view. Got the police out. ¿Qué dice aquí? ¿Qué dice aquí? No, no el seguro. Métese ahí porque va a grabar aquel ahí. Sí, sí. Oh, זיי וויל יעדער זאל האבן דארט insurance? ¿Y de qué están protestando? ¿Al seguro que...? Seguro para vehículos. Ok. Pero no entiendo para qué. No, no queremos que lo coloquen porque no es justo, pues. O sea, no, el dinero no alcanza para You got it, pagar Toby. seguros. Un seguro Shia. obligatorio. Exactamente. Hello and welcome, Protesting Shia. against a Yona, how was your day? mandatory Shia, how was your day? insurance on the cars. Got the police over there. All the roads are blocked off in the city. Oh man. Chévere, tu máscara. Okay, bueno, suerte. Yes. Excuse me. Day was busy. Is that busy day good for you? ¿Pollo? ¿Tú vendes pollo? Es little chicken. All right. Well, seems like a peaceful protest. דארף, מען דארף reduce the amount of news וואס מען watch ט. נישט גוט. It's just invoked anxiety. Yes, and busy and successful. Good for you, Shia. We like to hear that. Let's carry on. Successful days are good. I think it's quite a common occurrence here in Guatemala. They like to protest. Buenas, amigo. ¿Dónde hay un mercado donde puedo conseguir como ropa tradicional, una gorra como de I'm a bit worried about the situation. But your worry doesn't really help the situation. You know what I mean? Since ווי יעדער איינער גייט, okay, we have everything. Wait, let's call Toby. Let's see if Toby's worried. You know what I'm saying? You do your best and I don't know. You hope for the best? Un You get what I'm saying? caballero, sabe? Tradicional. Para arriba, ¿eh? Para arriba. A 2 cuadras de este lado encuentra. ¿Gorras quieren? Sí, como no, tradicional. Como de vaquero, tipo así. Solo en el mercado central, man. Ah, Mercado Central. Bibi Netanyahu געווען דא, אבער ער האט נישט באקומען the right attention וואס ער האט געוואלט. Trump איז שארף אויף יעדעם, אה? Sí, pero ahorita está, ahí está peligroso. You're Está right, we'll explain peligroso. Sí, another porque el time. gobierno se va a reunir con todos esos ahí en el palacio. You got it. ¿Y queda muy lejos? Ah, sí. Ocho Está aquí cuadras, recto. 10 cuadras. Sí, 10 cuadras. Va ahí. Yo voy a la séptima y le digo, y agarre recto, le voy a decir. Véngase. Yo voy a la séptima. Oh, no puedo ir con usted. Ah, bien. Lleve. ס'מאכט א גרויסע difference ווען מ'קען actual Spanish versus ווען מ'קען נישט. און ער גיט זיך גאנץ גוט אן עצה דא. Usted. Sí. Sí, porque yo voy aquí al, yo voy a la 18 y, bueno, yo voy al banco. He went back with nothing. But he went back. מ'געט אים שוין גענוג. No. When I say גענוג, מיין איך נישט אין א וועג ווי מ'דארף אים נישט געבן מער. אמעריקע העלפט ארויס ישראל. גאנץ א גוטע ally. יעצט דארף מען זארגן אויף אמעריקע. But then again, we're Americans before. At least Trump Es is. la séptima avenida recto. Should be. Sí, vamos al mercado central. Lleve, Está bien. que lo lleve él. Ok, Va, pues. Ahí, Right. ahí se encuentra típico lo que usted quiera. ¿Eh? Dale. ¿Y cuánto es? 20. 20. Dale, pues. Gracias, amigo. Gracias. So, we hopped on. ¿Cómo se llama esto? They ended up having a joint news conference. Just tariffs was on the table, was over the table. ער קען נישט. Just imagine, ער נעמט אראפ tariffs אין Israel. Although, איך פארשטיי נישט, וואס איז געווען מיט Russia, but עפעס strategic, hopefully, האט ער. Eso se llama motobici. Motobici. We've hopped on a motobici and we're going to the market to get some Guatemalan drip. Whoa, this has got no ער פארט זייער שנעל. וואס אויב ער ברעיקט? ער launched right away. Yeah. Nothing to stop me from falling. Jeez. Really want to wash my hands. Got goat titty all over it. Well, קיינער האט דיך נישט גע forced. See how you doing? Oh man. Mosh. Hello and welcome. שיין צו זען. Israeli news was delayed, waiting to see to hear what he gets in the news studio. People were very disappointed. Oh my. But מ'דארף זיך זארגן אויף אמעריקע. Almost threw up. You get what I'm saying. That's fucking disgusting. Ugh, my hand smells like goat tits. Well, דאס איז actually אנגעכאפט. Let's go to the Mercado Central. Oh wow, we're not the only ones riding in VIP fashion. Nice old taxi. Guatemala people are so friendly, man, and they don't mind the camera. I like this place. Good people, good food, good goat milk. What a place. Whoa, whoa, whoa. Man, and all the roads are blocked off. Look at this. We've got the roads to ourselves. Now this is true VIP status, guys. He's got a South African? You guys always ask the same question. Kurt, how do you do it? Well, let me explain. In order to reach VIP man status, only one is the same guy. See if I got change. Tú tienes cambio, ¿no? Aquí está la entrada, ¿eh? Ok, aquí es la entrada. Amigo, tú tienes cambio, ¿no? De 100. En la entrada ahí puede encontrar de todo. Está bien. But ס'מאכט עס easier, אז מ'קען די שפראך. So different. Hello. Yeah. Some local beauties. ניין, Shia. פון וועלכע? Gracias, amigo. וועלכע? דער נייע? Listo. Gracias, amigo. Hasta luego. Right, we made it to Mercado Central. Let's see what we can get here. Check it out. I think this is the biggest איך האב עס גע watched, Shia, but I think איך האב נישט געהעריג connected מיט עס. The one מיט the Yoeli Orgel? I didn't market connect. in the city. The biggest market in the biggest city in Central America. Hola, ¿qué tal? ¿Todo bien? Bien, bien, bien. Bien, bien, bien. Tres veces bien. Bien, bien. Todo bien, todo bien, aunque esté Todo, mal. todo bien, todo excelente. ס'קען זיין, ס'איז צום זאך, Shia. איך האב נאך נישט, וויאזוי הייסט דאס? איך האב נישט connected at that time. This country is not bad. I've seen worse in Brazil. יא, די זאך איז אבער ווען מען איז sheltered און נאך ווען מען גייט ארויס, און ווי ווייסט מען, וואס איז גוט און וואס איז נישט, you know what I mean? Not affiliated. Hello and welcome. I investigated Jewish cult in Guatemala. So, דאס איז וואס מען watch ט. Todo chévere, todo bacano. Okay, so we made it to the food section here. Right, I'll come. Hola, buenas. 2 days ago? ¿Dónde se זעסט puede נישט. lavar las manos? Aquí. Lavar la mano? Sí, quiero lavarme las manos. Tienen un olor de cabra. Sí, tiene un olor de cabra. Wow, פאר 2 שעה. איך האב עס, איך האב עס געטראפן. Acá tocó una cabra. Sí, huele. ס'איז 2 שעה. Wow, זייער א לאנגע podcast. זאלן מיר עס איבערלאזן פאר א צווייטע נאכט. מיר טון איינעם פריער. And we'll go with it. No. Aquí. Así es el chapín aquí en Guatemala. Chapín. ¿Cómo se llama? Chapín. Chapín. Lava las manos. Sombrero. Sí, un sombrero típico, como los señores. Por ahí. Ajá, ahí. Bueno, lo voy a comprar y regreso a comer. Ahí lo espero yo. Dale, perfecto. Right, so we washed our hands. We need to get this clothing. Thank you, Check not it out, guys. affiliated. This is the market, yeah? Appreciate it. And then we're gonna eat something before we carry on. Caballero, Hola, pase buenas. adelante. ¿Qué tal? ¿Qué es lo que gustaba? Un sombrero, como estilo vaquero, ¿sabes? No, no lo tiene. So איך watch א צווייטער, וואס גייט די זעלבע זאך ווי דעם, but ער קען נישט קיין Spanish. עס איז א סאך מער אינטערעסאנטער. Family B. How you be? How you doing? How was your day? Está bien. Not affiliated. How was your day as well? נישט געמיינט Let's אויסצולאזן. see. Oh man, you can get all types of stuff here. Hola. ווער קויפט אין די market? Locals? What the hell? Buenos días. Buenos días. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Hola, ¿qué tal? Estoy buscando como las un sombrero de vaquero, ¿sabes? ¿Sombrero de vaquero? Sombrero, solo esto, Ahorita se lo traigo. ¿De estos? Vaqueros. Gracias. Pero un tamaño grande, o sea, Sí. como XL por ahí. וואס זענען די אויגן, וואס זי האט געגעבן פאר די אנדערע? וואס זי האט געגעבן פאר די אנדערע, גיב א קוק. ¿Sabes? ¿Sombrero de vaquero? Sombrero, solo esto. Ahorita se lo traigo. ¿De estos? גיב א קוק, זעסט די אויגן? Boom. זי פארשטייט נישט. קוקט אן די אנדערע, what's happening? Vaqueros. Gracias. Pero un tamaño grande, o sea, Sí. como XL por ahí. Estos son los más grandes que tengo. ¿Se los puedo probar? Sí, זי געגאנגען קויפן פאר א צווייטן. Este blanco quiero probar. ¿Ese qué tamaño es? Locals and tourists? I don't think it's the same place. Amazing. Good for you. Good for you. Sam. We discuss your videos at work. Oy vey. Oy vey. Not affiliated. I'm not affiliated to that. Este es... M. ¿No tienes un Pero L? Vienen en forma grande, si se It looks like a front for something else. Da cuenta. Ok, vamos a Ajá. probar. Ahí está, ya Ah, vio. está, pero está apretado, ¿eh? Como conforme lo va usando, se va Es que yo tengo poniendo en su los pensamientos grandes, entonces ¿no tiene L o XL? L en blanco. Sí, así mismo. XL, trae L y L. Sí, XL, L. Lo más grande que hay. Oh, está más pequeño. Ni siquiera me cabe. Sí, está más pequeño. Se lo tiene que poner bien. ¿Esto qué es? ¿L? Sí, ese es el But ס'פילט נישט ווי ס'איז פאר locals. I don't know. I'm not getting that vibe. L también. Eso sí me queda. Okay, so מיט ארויפלייגן אויף די list, they push it פשט podcast. All right. I mean, ס'איז 2 for 2, צוויי אידן זאגן אז ס'גוט. So, ¿Es bien o no? No bien. Bien. 175. Sí, es el mejor precio. Lo mejor que puedo hacer es 200. ¿Está bien 200? Va. ¿Lo aceptas? Sí, está bien. Ok. זי האט געdealt אויף די ווע- ער האט געdealt מיט איר אויף ארויף. El sombrero. Usted, eso es bueno, me gusta. Gracias. ¿Dónde lo compraste? En Jutiapa. Jutiapa. זעסט, דארטן דארף מען גיין. ווי ער זאגט יעצט. Aquí por el oriente de Guatemala. Yo acabo de comprar esto aquí en el mercado, aquí. Central. Central. Está bueno. Ok. Buen día. Real recognize real. That was a VIP gentleman. Lev Torah knows where to set up shop. I guess so. Right, guys, so we've got our disguise, and now it's time to go and look for the Jews. It was the first podcast that I was upset that it ended so quick. All right. איך בין sold. איך בין sold, חברה. Which apparently are camping out of protest right outside of the General Hospital, which is just around this corner. וועגן דעם האב איך עס גע watch ט. ער האט ביי זיך אין לב טהור. ער האט מיר שוין געזאגט, Pini G האט שוין גערעדט. טא, Pini G. Now, just 2 months ago, the Guatemalan police raided Lev Tahor's compound, which is just about 2 hours outside of the capital, under the suspicion that they were trafficking minors and committing all types of heinous crimes, such as ער געזאגט heinous. child marriage, rape, The regular good old stuff. All types of fucked up shit. Buenas, amigo. Una pregunta. Estoy buscando estos judíos, Lev Tahor. ¿Dónde están? Yo he escuchado que están aquí campeando, ¿no? No. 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 ¿Tú sabes de qué me refiero, no? Sí. Ahí están, ¿no? ¿Dónde? Aquí mira donde están pasando los carros, pero en la 14. En la calle. esquina. Ajá, pero busca la 14 porque aquí estamos en la novena. Se Está va bien. para arriba, llega a la 14 calle. Ahí Y están campeando allá, ¿no? Ahí están. Está bien. Mira, Elena y 14 calle. Está bien, gracias. Right, so apparently they're over there, around the corner. Buenas, ¿cómo estás? Estoy buscando los judíos. I'm looking for the Jews. קוק נישט אויס גוט, און מ'גייט נאר אזוי out of context. ¿Los has visto por aquí? ¿Qué? Los judíos, los Esos están al terminar al final, esta pared, como pasa la otra y a la siguiente. Están en la allá. esquina. ahí. Están como campeando allí, ¿no? Está, sí, está en un hilo azul. ¿Y qué están haciendo? Pues, Protestando. pues, está ahí, están viviendo, porque ya tienen. Viviendo. Pues sí, ya tienen más de 2 meses de estar ahí. Derecho. Derecho, sí. Está bien. Hilo azul, ahí están. Gracias. So apparently they just down this Moishi. way. Oh, Moishi, Moishi. So let's Thank go you. speak to them. See what they have to say. These are all allegations. But they did find some bones of children in the compound, right? Which is odd. But maybe that's their burial practices. Who knows? There's definitely something shady going on. I see them Hold on, מ'האט געטראפן, זיי האבן געטראפן bones. איז קען זיין ס'איז shady, ווייל אזוי באגראבן זיי? יעדער באגראבט אין the floor. The question is, פארוואס האט מען זיי באגראבן in the first place? Over here. Oh man. Here's one tent. Here's one Jew behind the ס'איז אפילו אין camping, זענען זיי אסאך מער in style. Hiding behind the poster. Hey, amigo, Ah, ¿tú hablas español וואס קוקט ער מיר אויס אזוי דאר? o inglés? English? Poquito. איין רגע. אזוי ווי anybody, מ'מישט אויס יעדעם. ס'איז all one. וועגן דעם זאגט מען אייביג on the outside world דארף מען watch ן, ווייל מ'ווערט considered ווי one. Don't think he wants to talk. No. There go their ladies, dressed up, fully covered. זענען געווען אין the store דארט. קוק אן. Phew. דאס אלעס וואר פון דעם שעפעלע וועגן. Don't think he wants to talk. There go their ladies, dressed up, fully covered. So they got their tents here. אה, זיי האבן אפילו א שיסל זיך אפצואוואשן די הענט, מ'זאל נישט זיין טמא. So they got their tents here. So this is how they're protesting. They're sleeping on the streets. So all of these, they seem kind of reluctant to talk. All of these little makeshift camps here are them. This is how they're protesting. They don't really want to talk, I suppose. Oh, there goes one of them hiding behind the sheets. Una pregunta. ¿Hay alguien aquí que me puede explicar lo que está pasando? ¿Un representativo o algo así? ¿Alguien que puede representar, hablar? Tal vez más adelante porque estoy piano, no puedo hablar. Pero alguien viene, ¿no? So, אים מעג האבן א smartphone, אים trust מען. אים לאזט מען ארויס אין the outside world. Tal vez cuando termina de eso. Ah. Solo él. Hay uno que cuando termina de eso de repente habla. Pero bueno. אה, דאוון געהעריג. Oh, יא. Right. Well, we're going to wait here until somebody speaks. This is public property. They can't chase me away. This is the street. They made quite a mess, I must say. Okay, געהאט קיין טענות אויף קיין אנדערע mess נאר דאס. Chillax. Oh, they don't really like the camera. Please let our children live. So nobody wants to talk. They're all hiding away. The woman all I thought Lev Torah is in the countryside. זיי זענען געווען in the countryside. קען זיין זיי זענען נאך. דאס איז ווי the protest wing. Covered up from head to toe. And the men are busy praying. Buenas. אבער פארוואס דארף מען אזוי אויסקוקן ווי חזירים? Izzy. וואס איז מיט די oversized בעקיטשעס, מיט די just אויסקוקן ווי pigs? What is the deal? ¿Qué está pasando aquí? Es Sí, más quiero de, que- más sí. de todo es. Usted ya, no sé, lo escuchó. איך קען זען, די זעלבע מין קאפ, די וועג ווי זיי לערנען די גמרא. So, זאגן מיר, oh, דאן גייען מיר די קינדער די 14. Pero ya el, ער איז just short, shy away פון מאכן די פיאות. Que, pues, el problema que está pasando aquí ya es más de 3 meses. Ya una más, Más de 3 meses. Aproximadamente, 20 va a estar el cabal 20, de 3 meses y la verdad se empezó ya antes. Sí. Pero el que, mire, ya pasó 3 meses y todavía no trae ninguna evidencia contra nadie. Entonces, ¿qué pasó? ¿Me puede explicar desde el inicio? Desde el inicio se pasaron, ellos vinieron ahí en 20 de diciembre, de un solo la capturaron todos los niños. Cualquiera que estuvo en la finca lo capturaron. Allá en la finca, afuera. Sin nombres, sin identificados, sin nada. ¿Quién La estuvo ahí? policía. La policía, el Ministerio Público, la PGN, todo lo capturaron. Eso ya estuvo en parte que cómo maneja un caso. The leader of Lev Torah staying in a five-star hotel. This is just for everybody else. איך האב געמיינט, ער איז in prison, ניין? דער איינער פון די, איינער פון די leaders. Un package con cada una que está ahí y estuvo ahí una visitante que venía ayer. Ah, זענען געווען pure visitors. וואס זאגסטו נישט? Cualquiera que estuvo ahí, menores de edad, mayores de edad, cualquiera que estuvo ahí lo capturaron. Llevaron los niños. Los niños, ¿Y por las qué? mujeres. Ellos dijeron supuestamente que hay denuncias, pero hasta hoy ya pasó 3 meses, todavía no traen ninguna evidencia de nadie. No hay pruebas. No hay ningún prueba. Entonces los niños no están casando menores de edad. El que, te voy a otra vez te explico. Sí. Hay edad que está permitido a casar, pero Sí. no es el tiempo que uno se casa. ¿Cómo así es permitido casar? El dice la Torah que antes de 3 años Oh, okay. Lucky. Phew. The Torah says you can't get married before under 13. Phew. está, no está איך ליין דא די, ווי הייסט דאס? Subtitles. No estás permitido a casar. Antes de 13. De 13. Entonces están casando de 13 y para arriba. No, casi no. ¿No lo hicieron entonces o no? Bueno, uno puede decir que tienen un novio, Ajá. pero decir que casado te van a hacer poner registrado. Sí, קוק אן, געהעריג. מיטן רעקל. No hay ninguna registrado. Sí, porque la ley aquí en Guatemala es 18 y para arriba. Bueno, no hay ninguna que casó Registrado. registrado antes de 18, no hay ni uno. Pero originalmente tú eres de Israel, ¿no? Estados Unidos. Estados Unidos. So why you don't speak to me in English, man? Easy, I live here 10 years, 11 years. So guys, there we have it. Spoke to one of the Lev Tahor members. It's hard ער מעג האבן the cell phone. ער איז the trusted one. To get an answer from them because they're very reluctant on speaking to the camera, and obviously they're gonna share and tell their side of the story, right? And it's you never know who's telling the truth. But one thing I do know is that there's no smoke without fire. So, whoa. Just imagine זיין stuck אין אזא מין cult. Just imagine. Right. We've made it to peace. We've made it to Barrio El Gallito, the neighborhood of the little cock. Say what? Neighborhood, the neighborhood of the little cock. All right. So we're here. We're gonna see if we can get a chicken bus, which is a typical Guatemalan bus, which is based on the old American ער האט גארנישט געוויזן. School buses. We're gonna go and see if we can get to Lev Tahor's compound, which is I think 2 hours outside of Guatemala City, in the town of Oratorio. So let's see if we can get there. Pinny, שיק מיר א email דערמיט. Try to search. גארנישט. What a fucking day. Cerveza. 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 Sí, estoy buscando cerveza. Hold on. En I esta got, I got my pink underwear. I think he has a lot more to tell us. Dirección no hay. Aquí solo agüitas. Son agüitas. Una cuadra, dos cuadras, a la vuelta. A la vuelta. Sí, una cuadra, dos cuadras y para acá. Está bien. ¿Se quieren una? דארף איך קענען Spanish ¿Quieres una דאס cerveza? פארשטיין? Just מיט the hand language. Ah, vas trabajando. Simón. Está bien. Buena onda. Bueno. Feliz día. Apparently we can get some booze around here. ¿Tienes cambio? Right. There's no damn bars here where I can sit down and have a drink. Drink on the streets. Like a damn degenerate. I don't know, מיט זען וויאזוי איך פיל נאכדעם, איז We got ourselves a cold gallo. We're gonna down this and we're gonna head to outside of Guatemala City. Bueno, muchísimas gracias. ¿Eh? Una pregunta, el estación de buses queda muy lejos de aquí, la estación de buses. ¿Qué bus usted? ¿Qué bus? Quiero ir a Oratorio. ¿Conoce? Santa Rosa. Santa Rosa. No sé. ¿No hay una estación como donde salen todos los buses para ir afuera? Digamos, No sabes, en ¿eh? Trébol. El Trébol. Bueno, voy a ver. Some more Jewish stuff going on. That's it? מ'ווייזט איין קליינע שטיקל Jewish stuff? Let's get a taxi to the bus station to get to Oratorio. Hey, taxi! You didn't hear me. Let's take the next one. Hey, hey! Taxi! Damn, what does a white man have to do to get a taxi around here? Jeez. איך פיל ווי ער מאכט נאך די, איך ווייס נישט, ווען ער האט אנגעהויבן, but ער מאכט נאך Harold, אדער ס'קוקט אויס, ער מאכט נאך Harold, אדער Harold מאכט אים נאך, either or. Right, I think all the taxis are striking. They're not working today. So I can't get a damn taxi to take us to the bus station. So we're gonna have to find another way to get there. Look, all the taxis aren't working. These guys just parked out here and they're all blocking off the roads and they're all striking, right? My goodness. איך פיל ווי דאס איז זייער שטארק choreographed versus just natural. I don't know. Just a thought. How are you, man? Whoa! Drag racer. Fast and Furious. Goodbye, mate. Right, so we're in the hood. Some police over there. Shalom. Shalom. Yeah. There's so many Jewish references and flags and names and yeah. It's interesting. ¿Quiere más cerveza? Dale. Vamos a tomar juntos. Buenas. ¿Dónde puedo botar eso? Oh, you speak good English, man. A little bit. What is this? I see this all throughout the city. This. What is All this? right, like this. Yeah, what The is play? What is Can it? you put the moneda right here? Okay. And It's like casino, no? Yeah, lady, maybe casino. Maybe. And Where then you coming? California. Germany. Oh, Germany? Yes. ער קומט נישט אין Germany. Harold זאגט די זעלבע זאך. קומט פון Germany. Wow. So I put the money? Yeah, right here. No. How you do this? Right here. Okay. Put the money. And now, iniciar. Yeah. Pa, pa, ra, pa, pa. Come on. Oh. Okay, let's get some beer. Oh, they're making tortillas here. Yep. Which beer you like? Gallo? איך מיין, ווייל Germany, יעדער קען Germany. איך מיין, Germany איז אזא common state. ווען דו פרעגסט איינעם פון וואו מען קומט, דארט און דא. Germany, yeah, most people know Germany. Right here. How many? One, two, three? Yes, okay for you? Yeah, it's fine, man. Yeah, thank you. So we're getting some gallo. There's no taxis today? No. taxi? Bien. ¿Cuánto sería? ¿Cuánto es? Tres, ¿no? Yep. Tres, ¿cuánto sería? Serían 30. The US איז ריזיג. 30, está bien. Thank you, Penny. You work today? ¿Les cambio? No, I no work today. Publicidad. Está bien. Muchas gracias, ¿eh? Policial. Publicidad. Publicidad. ¿Qué es eso, publicidad? I can show you. Okay. Right. מיר באדערט למשל, אז די caps זענען אראפגעפאלן אויף די floor. All right. Let's drink. Yes, drink. Yeah. Yeah, Salud, salud, salud. Let's go. ¿Tú no quieres uno? No, no, es gay. Ah, bueno. Es gay. Pero creen que han secuestrado איז ער נישט יעצט אוועקגעוואקט פון זיי? niños y toda esa vaina o creen que son No, inocentes? no, yo creo que le meten la idea de que es ilegal todo eso. Y, Pero como son creencias diferentes, igual que tú. Entonces cree que son inocentes. Yeah. Here we go. There goes one over there. Thumbs up. וואס קוקן זיי אבער אויס אזוי מיאוס? Pues van a pensar que soy gringo yo también. Con la barba. Ah, sí, o no, usted tiene pinta gringo, ¿eh? Con la barba. Solo le falta Right, guys, if you want to buy any children, there's your man. Wow. Si tú me llevas allá, yo pago todo. Tranquilo. ¿Cuánto es? Tres gallos. Tres, tres. Ahí sí lo vas a sacar. Yo pensé que no estaban, que ya están hasta atrás, ¿va? Aguas ahí. Mira, 10, 10 y 10, 30, ¿no? Está bien. Listo. Right. Boozing up in Guatemala City. They go the police, the ambulance, bomberos. Ah, fire brigade. And that building over there is a brothel, which is open apparently. Apparently we have to. Ah, bueno, vamos. Déjame terminar eso primero. Va, pasamos dejándole base más tarde. Ese al hotel lo lleva. Right, this guy's gonna drop me off in the center, where apparently they are protesting. Oh man. ער פארט געהעריג מיט א ביר. Están protestando allá, ¿no? Aquí la protesta está grande. Puede grande. recostar eso si quiere, pero es que yo vengo a trabajar ahorita. Ah, bueno. Izzy, that better be good looking. Tranqui. Perdón. No, tranqui, tranqui, todo bien, todo bien. Y si no, ¡ay! Right. Cheers, guys. Drinking and driving in Guatemala City. Yo como digo, siempre tenga cuidado porque aquí la mara es loca, a veces sí, a veces no, y a veces sí. ¿La qué? Es loca, o sea, les da igual, pues. Pero si usted llega así con armonía, ¿no? ¿Cómo? ¿Quién? Usted tiene Sí. que llegar bien, va, o sea, tranquilo. ¿Por qué? Los magues a veces cuando andan loqueando se va a encontrar que más un loco ahí. Por eso le digo, hay que tener cuidado también. En esas manifestaciones se mete mucha gente que no es, ni siquiera está manifestando por lo que están peleando. Lo que se meten ahí sí que es solo por, Jacob. por robar algo. ¿No? Como pandillero. How you Claro, doing? Sí, sí, pues sí. ¿Cómo te llamas? Diego. Diego. I've had to resort to Diego dropping me off here. That's what beer does. It unites people. You see? You buy beers for people and you get a free ride. You couldn't get a damn taxi. Here's the police. ¿Serio? Sí, ahí ¿Que venden droga? Sí. La madre. The music is La única definitely. droga que a mí me gusta es eso. Ah, sí, igual a mí. Y las mujeres. Y las mujeres, igual es el que no. ס'איז funny, ער זאגט אים, האט נישט ליב drugs, האט נאר ליב women, beer and women. Just imagine, ער זאגט אים, the next corner, ah, דו, דו women. Mira aquí donde le digo, mira, los carros están. Pero eso no está robado, sí. Bueno, Uno se nunca sabe, sabe. no sabe. Wow. Qué locura, ¿eh? Más adelante hay más ahí. ¿Serio? Fuck no. Por ejemplo, yo vivo en El Gallito, zona 3, barrio El Gallito se llama. Sí. Ahí es tipo como Brasil, las, ס'איז אינטערעסאנט, אז ער פרעגט נישט אויס וועגן the music. tipo como Brasil, las favelas, son callejones oscuros. ¿Y se puede ver gente con armas? Ah, ¿no? sí, ¿Sí? no, anda con sus radios. ¿Serio? Sí, pasa uno y uno no puede pasar con los vidrios arriba, tiene que tener los vidrios abajo. Una pregunta, ¿dónde están las manifestaciones, la gente? De varios lados. Varios lados. Ahorita se le está dando vía para donde hay, porque si agarra para allá está bloqueado, oye. ¿Para dónde es que va usted? No, yo quiero ir allá a verlo. Ah, ir a verlos. Sí, claro. Váyase aquí recto. Se va aquí recto y da el redondel ahí. Hay Driving around with Diego, seeing what we can do today. The city's all Kurt's on Cass. lockdown and there's nothing really going on. So yeah, but we got to go to a brothel. ס'איז אינטערעסאנט, אז ער, ס'באדערט אים נישט די music, ווייל 'cause usually YouTube וועט עס אראפנעמען. ¿Qué música a la gente aquí les gusta? Cumbia. Cumbia. Ah, como en México, ¿no? No, Cumbia. guatemalteco. Está Firme Zacapa. ¿Eso qué música es? Es cumbia. ¿Es un cumbia? Yeah, hey, what's this, a camera? Cámara, yeah. Camera, higher. Okay. Don't show your camera here, man. This is like favela, ¿no? Ah, yeah, right. Yeah, Okay. That's why I come and take a picture too. Okay. Yeah. Oh, Bueno. you got your body too. Yeah. It's my buddy, yeah. Chapín, puro chapín. My friend. Mi amigo. Yeah, right. Aquí es peligroso. Ah, yeah, yeah. ¿Sí? Sí, sí, aquí estamos en el sector, por eso le decía, tipo las favelas, ¿sí? ¿Cómo se llama? After, Aquí es la after, Trinidad y aquí la parte del incienso. After the fish, you can Se show your ve bravo, camera, eh. But not here. And don't come back with your camera here. They're gonna start it, man. And they have a gun, not only knife. Really? Oh, yeah. ¿Y tú puedes andar por allá? Sí. Sí, y no te pasaría nada. No. Ah, ¿qué estás fumando? ¿Mota? Estás fumando mota, ¿eh? Hey, yo quiero un poquito también. ¿Con palta? ¿Pero con palta? She want beer, she want beer. If you pass, They shoot you. Really? Really, man. What the fuck? Yeah, man. Believe me, I'm not a liar. Yeah, I believe you, I believe you. This is dangerous area right here. Really? But ער איז זייער גוט אין Spanish. דאס העלפט אים מסתמא ארויס tremendously. They know you are a white man. Yeah. Maybe they think you can have a, how do you say, not dollar. I can help them, Ah, maybe. free, free, free. Thank gracias. No, yo tengo cerveza. Ah, sí. Ya no necesito agua, yo tengo eso. Pero Eso es que- tiene agua. Es que le están dando agua a la gente que va caminando. Ah, ok. Se le están regalando el agua para que la camine. ¿Cómo vamos a pasar? ¿Qué es el agua? Fucking hell, the whole city is on lockdown, guys. Esto es una locura, eh? This is insane. Hay una marcha. Hay una marcha allá. No, solo bloqueo. Oh, guys. Insanity. Apparently the people that are blocking the roads have got guns and all types of shit. If I pass there, they could shoot you. Eh, saludos, dice. Hey, ¿todo bien? Salud, salud. ¿Cómo vas? ¿Todo bien? ¿Cómo está la cosa? Oh, ער וואקט געהעריג ארום מיט א bat. Echamos 24 aquí, me le véngase. That's your neighbor's stolen car. ¿Cómo vas? ¿Todo bien? ¿Todo bien? ¿Qué están haciendo? Manifestando, carnal. Manifestando. Simón, no queremos seguro a la verga, todo seguro. Sí, claro, claro, claro. Entiendo. ¿Dónde hay mucha gente? Una protesta con mucha gente. Aquí hay mucha gente, aquí es el principio, carnal. Aquí es el principio. Porque yo quiero ver como una marcha con mucha gente, a acción, ¿no? ער האט א שיינע bike, דער חברה-מאן. Calle 18. Vaya, que pase, pe, que pase. און דער חברה-מאן איז אה, מיט א suit. We're gonna try the best beer in Guatemala at a gas station. Salud, pues. The gas station is beautiful. Un placer conocerte, amigo. Ah, sí, es mejor. Yo, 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 yo. Sí, tiene un sabor mejor. Sí, sí, sí. Sí. This is the beer, guys. Try צו קוקן דא די plugs. דאס איז אמעריקאנער plugs. און נישט צו האבן דארט אין די regular outlets ווי אונז. This is the beer. Guys, we're getting an interview with a news crew over here, with a news channel. Look at this. Coño, pero tú tienes mejor cámara que yo, ¿eh? Listo. Ok, dale, de Ok, una. cuéntame de dónde vienes, qué es lo que ha sucedido y tú vienes pidiendo Bueno, yo soy alemán, soy youtuber, me llamo Kurt Kaz, vino aquí para grabar un video de YouTube. Ah, pero como te ves, la cosa está como complicado, toda la calle ער ברענגט נישט ארויף leftover. están bloqueadas. bloqueados, ¿no? Y vemos que vienes con un piloto de transporte pesado. Sí, mi amigo lo hizo hoy, sí. ¿Lo hiciste hoy? ¿Cómo Sí. venías? ¿Venías caminando o por qué te subiste al transporte? Sí, caminando. ¿Y a dónde piensas ir con él? Ah, emborracharnos. Ok. Puede ser famoso en las noticias. Vamos. No, a mí que no me Vamos. No te creo. Right. Got on a news channel there. I handled that pretty well, man. I've got media training, bruv. I don't give a fuck. They're like, what are you gonna do here? I said, we're gonna get drunk. Me preguntaron, ¿qué van a hacer? Yo, vamos a emborracharnos. Sound pretty chilled out dude. Zach. Hello and welcome. ¿Está grabando hoy? Claro. Sí, ¿Cómo te llamas? No, no se puede. So, just had a group of protesters try to fight me, like five of them. Half my size. I was like, bruv, get the fuck out of here. I'll, I'll flachlegen all of you, bruv. I'll flachflagen. ער קומט יא פון Germany. I'll flachlegen all of you, bruv. He'll flachflagen. You hear me? Right, guys. Right. saber sobre el... Okay, איך מאך א ביסל Amigo, fast ¿qué tal? forward. ¿Tú hablas inglés? ¿Qué más, amigo? ¿Todo bien? Hola, ¿de qué parte viene? Alemania. No, solo quería saber sobre la situación aquí. Me gustaría saber cómo lo que está pasando. No hay nadie con quien puedo hablar sobre וואס כאפט ער נישט אן פנים? la situación. Un líder o algo así. Oh, flachlegen. איך האב דאך flachlegen. Right, so that's the compound. It's got a massive fence and gate around it with Was it- cameras, וואס האסטו געמיינט? and nobody wants to talk. The only two people I saw in there ran away, and the other guy that was on the street didn't want to talk either. So how the hell are they supposed to get their message out that they're innocent? Fucking hell, came all this way for literally nothing. Nobody wants to talk, guys. What do we do? Do we find a way to נאר the the chosen ones, Izzy. נאר the chosen ones. to befriend them and see if we can get inside, if we can get access? האב געגעבן א like פאר די ווידיאו, ווייל ס'נעמט צייט און כח און דאס צו מאכן. א like איז פאר free. רעדנדיג פון likes, געב שוין א פאר אריבער די ווידיאו. געב א hit א like. Wow, so that went south real quick. So nobody wanted to talk. So I decided to put the camera down and see if they were willing to converse with me off camera. And no. זענען definitely נישט One of the innocent. local Let's be neighbors real. got really mad and he basically threatened me. Ooh, He told me to leave or else it could get Violent. It could turn really bad. So yeah, let's go home. Alright, done מיט די ווידיאו. ער האט גארנישט געכאפט basically. Absolutely גארנישט געכאפט. לאמיך נעמען א רגע א break, I'll be back in a second. Alright. Ba ba da da da. ווער ס'האט אים געthreatened? א neighbor. א neighbor האט אים געthreatened. But ער האט גארנישט געוויזן, ער האט גארנישט געטון. נישט געוויזן קיין faces. Terrible. סאך מאל דארף מען באמערקן אז אונז קוקט מיר אלע אויס ווי איינס. און זיי misbehave'ן און דו misbehave'סט. העט ער א צווייטער. וויאזוי הייסט עס? Judge'ן. און דו מאכסט יעדעמ'ס שלעכטע נאמען. There is a nothing burger, to be quite honest. כ'האב געזען דא א ווידיאו, לאמיר גיין צו מיין history, ס'ליגט אויף מיין, אין מיין history. אני מאמין, איין second. אני מאמין, כ'האב געזען מלכות, בין איך געווען like, I gotta watch this. So, מלכות איז די choir, זאנוויל וויינביגער, בערי וועבער, אהרן ראזאל, און בני לויפער. די ניגון הייסט אני מאמין. צוויי טעג צוריק 11 טויזנט views. Alright, let's get into it. Hold on, איז דאס נישט געווען? I guess מען טוט די זעלבע זאך ווי קומזינג, די נייע idea. ווי די choir, מיין די גאנצע stage ווערט צוזאמען מיט די עולם. מאמין, אני מאמין, אני מאמין, באמונה Barry doesn't sound himself. ער try ט. David. Hello and welcome. Ba-da-ba-da-da-da-ba-da. How was your day, David? Ba-da-ba-da-ba. Ooh, איז אריינגעקומען low. משיח אני מאמין. 3, 2, 1, go. אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין. באמונה שלמה. אוי בביאת המשיח, בביאת The ensemble האט שיין harmonized. אוי בביאת Yona. המשיח, Toby, Toby. בביאת המשיח אני מאמין. המשיח. Ah, Zamble sound, the regular Zamble. אני מאמין. אני מאמין, אוי בימינו שלנו, אוי בביאת המשיח, בביאת המשיח, אני מאמין. אוי, אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, בימינו שלנו, אוי בביאת המשיח. עס sound נישט די זעלבע. I'll give him a 8.8. בביאת המשיח. As in, ער פילט נישט גוט. Something is wrong with him. אני מאמין. Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba. ועם כל זה אני מאמין עם כל זה גלוי. פארוואס מיינסטו ס'איז א אלטע video? ס'איז ניי. ס'איז just ער פילט נישט גוט or something. Ba-da-ba-da-da-dee-da-da-da. איך מיין דארט ווי ס'גייט בין The interactive part. That's what's happening. וואס איז שוין נישט אינטערעסאנט, just זיצן ביי א concert. So שוין, ס'איז back and forth and מער interactive. אזוי ווי די זאגסט. פא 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 פא. Moshe underscore UK. Well, hello and welcome. How's it going? Long time no see. די מלכות by the way ad sounds ווי אונז גיימער watch ן עפעס א movie. Ba-da. Ba-da-ba. Brought to you by ShopRite. פינף טעג צוריק. Wow, די Israelis stop ן נישט. איז אונז גיימער review ען קודם דאנס. Let's go. Izzy האט מיר געשיקט דא א video. Moshe Peretz. איין חודש צוריק. 1 million views. Moshe underscore UK. Okay, ס'פאנגט זיך אן זייער... Hold on, דארף rewind. פאנגט זיך אן זייער טרויעריג. עוד מעט תחזור הביתה, תזרוק את המפתחות על השולחן. אמא תחכה לך למטה, האוכל בסירים כמעט מוכן. But יעצט פארשטיי איך די ווערטער. נשרפנו כבר מגע. Viggy, the UK stays up late for you. Thank you. Thank you. חיכינו שתשלח לנו תמונות. כל יום מרגיש פתאום. Lots of friends in the UK. The UK? I hope you all are okay. כמו שבוע לא הצלחנו לעצור את הדמעות. גם אם היום לא נגמר, בסוף יבוא מחר. אולי עוד נתקן בנו את כל מה שנשבר. זה עוד לא מאוחר, ועם קצת אהבה, בדרך אמונה בחרתי, ובדרך אמונה שבתי אליך, כי מי אנחנו בלעדיך. איך פארשטיי אזוי יעדע פערדע ווארט, so I get the idea, but איך פארשטיי נישט עכט. אז תן לנו קצת אור, אוויר לנשמה, בדרך אמונה בחרתי, ובדרך אמונה שבתי אליך, כי מי אנחנו בלעדיך, אז תן לנו קצת אור, אוויר לנשמה. הכי קשה שבא הערב, על המסך עולים שמות של גיבורים. הם מזכירים לנו בעצם לחבק חזק כל רגע בחיים. גם אם היום לא נגמר. Just imagine זיין a hostage און נאכדעם צוריקקומען. Just imagine this. בסוף יבוא מחר, אולי עוד נתקן בנו את כל מה שנשבר. זה עוד לא מאוחר, ועם קצת אהבה, בדרך אמונה בחרתי, ובדרך אמונה שבתי אליך, כי מי אנחנו בלעדיך, אז תן לנו קצת אור, אוויר לנשמה, בדרך אמונה בחרתי, ובדרך אמונה שבתי אליך, כי מי אנחנו בלעדיך, אז תן לנו קצת אור, אוויר לנשמה. La, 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 la. This is זייער typical. Typical, typical, typical Israeli. אז ער שפילט אין די car, און מ'איז אין אזא. כ'ווייס נישט צעקוועטשטע mood, but מער אזא תשובה type of mood, קומט עס גוט אריין. Ba-da-ba, ba-da-ba-da-da-da-da. ס'קען זיין ס'איז מיין אינטערנעט, Izzy. ס'יכול להיות ס'איז מיין אינטערנעט. Too fast. Even if the day doesn't end, the end of tomorrow will come. Phew. Okay. All right, let's go to the next video. Come sing for חג פסח. קרוב יום. שיר של חג פסח. Let's go. פינף טעג צוריק, 13,000 views. Let's get into it. Ah, okay. ס'איז אן אלטע ניגונים, וואס מען שפילט איבער אויף stage. לכו היום, אברכו הלילה. יהי וחי, ויהי בחצי הלילה. בית מין, בית מין, תומיר Oh, the sound, sound off. כאור יום, חש חזי, pararabi. ויהי בחצי הלילה, בית מין, בית מין, תומיר כאור יום, חש חזי אוי וויי ווען וועט שוין זיין, וואו לעכטיג. נאר דיר קענסט מאכן לעכטיג. לכו היום, לכו היום, יברכו הלילה. איי ווען וועט שוין זיין, וואו לעכטיג. קאראיי. אוי נאר דיר קענסט מאכן לעכטיג. כי לכו היום, לכו היום, אברכו הלילה. אוי וחי, ויהי בחצי הלילה. וחי, ויהי בחצי הלילה. אוי בית מי, בית מי, אוי כי אוי The sound איז נאך נישט גוט ארויפגעלייגט. Meaning to say, עס איז נישט געווארן עכט recorded און posted צוזאמען מיט דער video. חש Ba-ba-ba-ba. בחצי הלילה. וחי, ויהי בחצי הלילה. אוי בית מי, בית מי, אוי תורי, כי יאיר יאיר חש חס לילה. ווען וועט שוין זיין, וואו לעכטיג, קאראיי. טויבע. אזוי ווי, ווי הייסט דאס? נח האט ארויסגעשיקט, די טויבעלע? You gotta send out your feelers. צו זען, צו ס'דא נאך, וואס הערן מיך אויס. יברכו הלילה. אוי ווען וועט שוין זיין לעכטיג, אוי נאר דו קענסט מאכן לעכטיג, כי לכו היום. דער איין מענטש זיצן פארקערט איז a bit אויף די אינטערעסאנטע זייט. אוי יברכו הלילה. Pa. Ba, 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 da, ba, da, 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 da. איך האב ליב די trumpets. פארן אראפ די level. יעצט. אנשטאט אראפצופארן די steps די וועג, פארט ער זייטיג. איך רוף עס זייטיג. איין second. אלעס גוט. Hello and welcome. Okay, דאס איז נישט געווען גוט recorded, but most probably it was beautiful. און דאס האט 13,000 views. אלעס גוט, hello and welcome. So האבן מיר גע-reviewed די Guatemala one. So מיר גע-watched א video פון Guatemala, but אונז האבן מיר גארנישט געזען. We didn't see anything. So, it was a disappointment. Nope, we watched a paar videos. דאס איז די video. די Hebrew. 4 days ago, 20,000 views. מזרחי חגיגה עם טבעי שיר של פסח. So I guess א מזרחישע וועגן פסח. יא, האט ער געווארן פריער, ווייל זאכן זענען געווארן גע-cancelled. So. Ah, א random chandelier, וואס מען zoomt אריין. Ba-da-da-da-da. אוי כדאי שיר חד אוי כדאי שיר חד כרפס יחד. פארוואס זוכט ער צו ווייל ער lip-sync וועגן דעם. Live Friday? What do you mean? כדאי שיר חד כרפס יחד מגיד רוח צו מויצי מבבצו. האט א חסידישע עבודה. מורו קוירach של חונו צו פין בורייך הליל ירצו. איך מיין, די video איז זייער distracting. איך מיין, עס וואלט געווען שענער, ווען מען watch נישט די video. ותיתן לנו ביעבו. אוי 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 די ra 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 ro. אתה זו יחל מעשה יום. I guess I'm ארומגעדרייט די song. Am I planning? I am planning. Yes. נישט היינט נאכט, but I'm planning. בחגים וזמנים לסוסוין, אס יובו עם חגה. עס sound צו סאך, Moshe. Too much. המצוי סזה, ותיתן לוני ביעבו. אוי מו- דער מענטש לעבן, man. Like, chillax, נישט יעצט דיין zone. Calm it down. ידים לשמחו. The problem, דאס איז א hit or miss, ווען מען נעמט א צווייטע ניגון, וואס איז, ווי הייסט דאס? Blowing up, און מען לייגט דערויף אייגענע ווערטער, ווייל דער קאפ א גאנצע צייט גייט צוריק צו יענע ניגון. אוי חגים וזמנים זכר ליציאת מצרים. דער Israeli מיץ ענבים, grape juice, דערמאנט מיך, ווען איך, די ערשטע מאל האב איך עס געטרונקען, האב איך עס נישט ליב געהאט. האבן זיי מיר געזאגט, אז אין אמעריקע דא Petal. האב איך געזאגט, אונזער Petal איז בעסער ווי ענקער עכטע. דאס האט מיך יעצט דערמאנט. מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? ער match זיין voice. הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה. Oh, ער איז אויך דער singer, the middle guy. ער איז, מ'האט געשמועסט, ער איז אברהם פריד'ס nephew. הלילה און ווי הייסט, ער איז, נו, דער צווייטער. Daddy, Diddy? ניין. נישט Daddy. ער האט געזונגען ביי שימי ענגל'ס חתונה. הלילה זה כולו מצה. הלילה זה, הלילה זה. Oh, לפיד, yeah. כולנו נכונים. עבדים היינו, היינו, אתה אתה בן דער חברה־מאן מיט די היטל. אה, ניין, ניין, P. Diddy. נישט P. Diddy. קען זיין דער חברה־מאן מיט די היטל, דא, העכער מיר. ער איז pretty natural. הלילה זה כולנו זענען אלע זיי, זענען אלע זיי, זענען זיי אלע singers? עבדים היינו, היינו, פרה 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 פרה. אתה בן חורין, בן חורין, דוד. האב א זיסע לעכטיגע נאכט. שכוח פארן דא זיין אפילו פאר א מינוט. עבדים היינו, אתה אתה בן חורין, בן חורין, פא, אתה פא, אתה בן חורין, פא, בן פא, פא, פא. חורין. זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה. זע, the problem איז, מ'זאגט גאולה. מ'דארף זאגן די גאולה. דער רגע מ'זאגט, זאל שוין זיין די גאולה, איז עס שוין דא. Sally. Hello and welcome. Haven't seen you in a minute. משיח זאל שוין קומען. How you been? לצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז. How is it? There's the אנדערע חברה־מאן. I don't know what's up with that dude. But there whew. לצאת ישראל ממצרים. Like, מ'דארף נישט דיין input דא. לאז אים זינגען. בית יעקב מעם לועז. פרה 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 פרה. יהודה לקדשו ישראל ממשלותיו. היום וביונוי, הירדן ישראל ליוחאי. How come דער חברה־מאן מיט דער שטריימל זיצט אויבן אן? פארוואס? Oh, it's given Is it like a dominant thing? מלך היום כי יישאנוס הירדן תישאי ולאחוי. איך באקום נישט דער טעם, אז ער lip-synced. You know what I mean? He's not overdoing it. Where should he sit? I don't know. פארוואס ביידע שטריימלעך זיצן אויבן אן? Versus, I'm just being funny, Brooklyn. יישאנוס הירדן תישאי ולאחוי. I guess the dominant culture זיצט אין אויף the driving chair. Huh? ההרים תרקדו חילים גבוה ונעצוין. מלפני יהודוין חיליו מלפני Oh, nice. Okay. אלוהי יעקב האופי, אסור גם אוי. איך האב ליב געהאט די גויים. האופי יצירה גם אוי חלום נשלמי קען זיין אז דער פריד, whatever זיין נאמען איז, אז ער enjoyed the part. מלפני אלוהי יעקב האופי יצירה גם אוי חלום נשלמי ער האט מסתם געמאכט די harmony, ווייל ער, אז ער ווארט דערויף. Parabararam-pam-pam. Shia. והיא שעמדה והיא שעמדה לעבור That was all right. We'll do that if we need to. והיא שעמדה והיא שעמדה לאבותינו ולנו והיא שעמדה והיא שעמדה לאבותינו ולנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו פארוואס דארף מען א גאנצע צייט confirmation? Just זינג. און איך feel ווי איין טאג וועל איך זיצן ביי אזא table און זינגען. איך וועל מאכן די זעלבע movements. And I'll be like, Viggy, you don't understand. דור ודור עומדים עלינו לכלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מצילנו מידו ער קוקט אריין פאר די ווערטער. Like literally, ער וואלט נישט געוואוסט די ווערטער. ברוך הוא מצילנו מצילנו מידו והקדוש ברוך הוא מצילנו מצילנו מידו יא, דו. זעסט Brooklyn האט עס right away גע changed. האסט עס נישט ליב? Boom. Okay. וואס איז מיין favorite food? Most probably מצה מיט חרוסת. גוטע חרוסת. Not just the real good ones. אויך האט cheese snack as a kid. אדער לעבן מיט א שטרוי. ונזכה ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים ונודה לך שיר חדש איך וועל דיר זאגן, איך געדענק נישט עכט, וואס איך לייג אריין אין מיין חרוסת. But איך מיין, עפעס apple און וויין. Don't remember, but that would be like the top. ברוך אתה אדער אפילו גוטע מרור. גוטע מרור. גאל ישראל ונזכה ונאכל שם מן הזבחים I put wineapple. ומן הפסחים מיט די שטרוי אלעס גוט. ונודה לך שיר חדש By the way, סתם אזוי פסח, just אנצוקומען צו פסח און וועלן פילן א vibe פסח is not gonna happen. די אלע זאכן, וואס מען וויל פילן, דארף מען צוברענגען. מען דארף אנהייבן פאר דעם, מען דארף רעדן דערפון, און האבן excitement, און זינגען, און מאכן זאכן. אזוי, אז ווען פסח קומט, איז די vibe דא. You get what I'm saying? ברוך אתה גאל ישראל די דיינו די דיינו די דיינו, דיינו. דיינו אילו אילו נתן לנו נתן לנו את השבת קרבנו לפני הר סיני דיינו Wow. איך האב ליב ווי זיי זינגט די פריד. די דיינו דיינו, דיינו, דיינו. אילו אילו נתן לנו נתן לנו את השבת קרבנו לפני הר סיני דיינו אילו אילו קרבנו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה Pa, pa, pa. אז קמו וחמו אויבו וכפילו עם די חברה גייען דורך א גאנצע סדר און קיינער touch גארנישט אויף די table. פשי. נתן את השבת קרבנו להר סיני Not only does it hurt, you have to cry. You have to, the tears have to come out. נתן את התורה And no sinus infections till שבועות. הכניסנו לארץ ישראל Pa, pa, pa. Oh, ער איז נעבעך נישט געמאכט צו די טיש. We'll put you in. Just שיק אריין א video ווי דו זינגסט. חד גדיא חד גדיא His name is Simcha Friedman. I apologize, is he? Simcha Friedman. חד גדיא, ניגן, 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 pa, pa. דשוחט למלאך המוות, דשוחט לשוחט, דשוחט לסוירו, דשוסו למיו, דחובו לנורו, דסורף לחוטו לאיקו לכלבו. וואי וואי דנשך לשונרא ואכלה לגדיא Brooklyn, are you saying that אלע ליובאוויטשער קוקן אויס די זעלבע? Huh? לזבינה בא ביתרי זוזי לזבינה בו, בישראל זוזי. Or you're saying אז די עדה האבן אזא ליובאוויטשער look? חד גדיא חד גדיא אדירו יבנה איך פיל א גאנצע צייט, עס וואקסן מענטשן דארט. אדער change פון מענטשן? ביתו יבנה ביתו. ביתו בקרוב בקרוב. זעסט, ער זינגט גוט, ער זינגט גוט, ער קוקט אראפ, he doesn't do anything, קוק. זעסט, ער דארף נישט קיין confirmation פון קיינעם, ער just, אה וויי, כ'האב גערעדט צו שנעל. ער מיינט עס ערנסט, ער מיט די פרידמאן. Where are the mothers Brooklyn? In the kitchen. Okay. אדער behind the camera, they they're recording. איך פיל ווי זיי דארפן סתם אריינלייגן אלע מיני ניגונים, whatever is gonna make it happen. וויגי, some peer peer פסח pressure tips? What do you mean? בעסער נישט צו האבן pressure. ווייל וואס איז די גאנצע point פון האבן pressure? נאכער enjoy ט מען עס נישט. און מען enjoy ט עס נישט, וועלן דאס די קינדער נישט טון. די קינדער טוען עס נישט, וואס לייגסטו אריין אזויפיל pressure אין די first place? Vicious cycle. So just be easy. און ווייס און וויסן אז די לעצטע מינוט איז gonna come און you gonna rush אין די last מינוט, פארגין נישט אויס די כעס אויף קיינעם. Alright. Okay, גאנץ entertaining געווען. Some ליב געהאט, some נישט. איך פארשטיי די twenty thousand views. איך האב עס געגעבן א like. רעדנדיג פון like, געב אזא hit די like button. די ווידיאו וואס דו זעסט יעצט. Sadly, אה, sadly, נישט sadly זאג איך. טובי האט געשיקט א ווידיאו, לאמיר עס געבן א watch, hold on a second. אה, שלום לעמער. Let's do this. Five years ago, 42 thousand views. The Perfect Dream הייסט עס, חד גדיא. Alright, let's hear it. גדיא, חד גדיא. חד גדיא, חד גדיא. די זאב נאבו. די זאב נאבו. די זאב נאבו סריזו זלאב באברא מייד דידם. חד גדיא, חד גדיא. Brooklyn. Brooklyn שרייבט if this vibe would only be in real life, a lot of problems would have been avoided. קענסט אריינברענגען אין דיין life as much as possible, און מען קען try ען, און מען קען fail ן, און try ען נאכאמאל. You know what I mean? איך פיל ווי ס'פעלט אזא גרויסע record player. וויפיל מאל מיינסטו האט ער דאס איבערגעמאכט? ביי די מינע ניגונים קען מען נישט זינגען. יאסעלע ראזענבלאט? סאך שארפער. אמאל איז מען געווען סאך מער calmer, ער איז סאך מער. But ווער קען זינגען אזא ניגון actually? פארוואס האט ער נישט קיין music? די ניגון האט אים געלייגט אויף די map? I don't think so. די music פארט, whoever מאכט די harmony אין די back און ער פארט אזוי זייטיג. Just ווי relaxed ער דארף זיין צו ארויסברענגען אזא voice. קען נישט טראכטן פון גארנישט. קען נישט טראכטן יעצט, oh, איך דארף פארן, איך דארף קומען, איך taxes, זאכן קויפן, עסן. חד גדיא, חד גדיא, חד גדיא. חד גדיא, חד גדיא, חד גדיא, חד גדיא. דאס. אוי ויעשו הקדוש ברוך הוא ושוחר. חליף די. שולם. Hello. אוי ויעשו הקדוש ברוך הוא ושוחר למלאך המוות. דשוחר לשוחט, דשוחר לסוירו, דשוסו למיו, דשוסו למיו לקובל לנור, דסורח לחיטרו, דהיקו לקאבו, דהיקו לקאבו, דנושח לשינדרו, דיוכלו לגדו. No way, Yona. Cool. Cool secret. We'll keep it for us and everybody else. יוכלו לגדו. The art פון חזנות is really falling away. People are not enjoying it anymore. ווייל היינט קען מען שוין צוקומען צו אזויפיל music. עס קומט ארויס א גוטע song זונטאג, שוין זונטאג ביינאכט, דער עולם וויל שוין עפעס ניי. מיין זיידע וואלט געזאגט, דו וואס מאכסט דיך נאריש? כ'דארף זיין אין די mood פון enjoy ען חזנות. The boss. Wow. What a ending. Hey boss. Phew. זעט מען שוין, דאס געט דאך געהעריג א לאז איבער אין די מיטן ערגעץ. You're like, okay, ווי גייט מען פון דא? פון ווי גייט מען פון דא? טירידארארארארא. אלעס גוטס, כ'האב געזען. כ'האב געזען. לאמיר געבן א like די ווידיאו. שכוח פארן עס שיקן. יוני. יונה. יוני. אה, יונה. טירידאראראראראם. דודי קאליש, מזמור לתודה, זאנוויל וויינבערגער, יענקי לאנדא, און קהלת ריינער. You get whiplashed. Oh, some serious stuff, some serious stuff. Hold on. ווען האט מען דאס ארויפגעלייגט? One year ago, 34,000 views. Okay, לאמיר זען. לאמיר זען די. Hold on, hold on. לאמיר זען די start. איך האב ליב צו הערן, וויאזוי עס פאנגט זיך אן. Well, קוק אן די aim, די trombone guy. For a second פאר דעם. Like, ער ליינט the paper. Soon גייט יונס, איך מיין Brooklyn, דו פרעגסט די question. איך מיין אז יונס אנדערע זון owned Universal, huh? אורי להשם. די אויסדריי געפילט, ווי דער גאנצער עולם גייט, ווער גייט זינגען? און conduct ן. Boom. That will be me, sir. Wow, easy. אורי להשם. ווער direct the band אז ער זינגט? כל Ra-ba-ba-ba. אורי להשם. Whoa, talk about hitting the fences. אלעס גוטס, ער דארף שוין נישט collab ן. ער זאגט שוין, let's go. ווען ער גייט אריין צו א store, קויפט ער פת ערבית. אורי להשם. Brooklyn זאגט, I heard this a story a long time ago, not sure if it has feet, but Shulem Lemmer was offered a huge sum to do a collab with Celine Dion. He turned it down. Phew. He's a music producer for Universal for several years. Wow. Phew. Okay, and some do connections. אלעס גוט here. He didn't want to sing with women, but וואס האט מען זיך געמאכט separate און צוזאמשטעלן שפעטער? I guess he didn't want, huh? All right. אדער ער קען זיין famous פארן זינגען מיט Celine Dion, אדער קען ער זיין famous פארן נישט זינגען מיט Celine Dion. You know what I'm saying? איינס קומט מיט א ביסל געלט און דער אנדערע קומט מיט א ביסל. יעצט קען מען אים נעמען פאר א job. Why? Hello? השם. Bow. Ba-da-da-dum. כי השם יהיה לו יקי. כי השם יהיה לו יקי. תהיו סור. איך האב נאכנישט געהערט זאנוויל זינגען נישט גוט. איך טראכט יעצט דערוועגן. אייביג הערט מען אים גוט. די ניגונים קען איך נישט. Pure זאנוויל talent. Yes, אלעס גוט. ער איז מורא'דיג talented. Ba-da-ba-da-ba-da-bam, bam, bam. Brooklyn, wouldn't it be a real Rebbe? וואס וואלט אים געזאגט, אז דארפסט אוועקבעקן? ער קען definitely שלאפן בעסער, יוני. יונה, ער קען בעסער שלאפן בעסער. איז אויך funny, Izzy זאגט אז זאנוויל איז my favorite Hasidic artist. ער איז אויך געקומען פון גארנישט. Meaning, ער האט נישט געמאכט קיין ניגונים, קיין songs. He was just one day פון choir, באקומען solos, and he's just that good. שיין. But אויב ער דארף לייגן זאכן אין front, וואס ער גייט נישט קענען שלאפן, גוט, וואס איז wrong פאר אים, איז גאנץ שיין, אז ער האט אוועקגעוואקט. Ba, ba. ער גייט זאנוויל איז געגאנגען פון זיין the sort of the main singer צו the harmonizing. Phew. Ba, ba. Ba, da, ba, da, ba, da, ba. Ba, da, ba, da, ba, ba, ba. קודם Brooklyn, די real estate חברה פרעגן נישט די רביס. פארשטייסט? ער האט אנגעהויבן פרעגן. But דאס איז אויך different, ווייל מען לייגט ארויף א video, ווי ער זינגט מיט א פרוי. איך קען עס פארשטיין פון זיין angle. שטעל דיך פאר, ער גייט ווערן עלטער. נישט שטעל דיך פאר, ער גייט דאך ווערן עלטער. And זיין אייניקל is gonna be next to him און מען גייט אונז זען, און מען גייט זען, ווי זיידי זינגט מיט Celine Dion. It's not gonna work. ס'איז נישט אזוי ווי ער האט נישט קיין געלט און ער, meaning to say, it's not like he's not making a living. I'm sure he's making a living from singing. It's just נישט אזא הויכע singing. נישט אזא הויכע lifestyle, I mean to say. Brooklyn, וועגן דעם פרעגט מען דיך נישט. דו כאפסט? דו וואלסט דורכגעפאלן, זאגסטו. שוין. Brooklyn, ווען זעט מען דיר זינגען מיט Celine Dion? Ba. Ba da da ba da. Sound ווי מ'האט אנגעצינדן די siren. YL. Hello and welcome. YL. Hello and welcome. Goy man. Hello and welcome. Are you the only Yiddish speaking streamer? איך מיין אזוי, ס'איז נאך נישט דא. איך זאג ס'איז נאך נישט דא, ווייל obviously ס'גייט זיין, but yeah. Ba-da-ba-ba-ba. Thank you, Izzy. And by the way, Goyman, you're the one וואס האט עס געזאגט. איך האב גארנישט געזאגט. Ba. Nice, nice. Gonna give it a like. האב נישט עכט אזוי געקענט די ניגונים and stuff, but Parabarara-pa-pi-ra-ra. Tiri-para-para-para-pam. We have a lot of mutual friends. We will still speak about it. I can send some links. I just have to find them. I'll send them to Viggy. Viggy, start the IRL as well, if you want. וואס מיינט דאס IRL? זיי עס מסביר. זיי עס מסביר. א camera זאל מיך נאך follow ען, ארומגיין אין real life, that would be boring. Da-da-da-da-da-da. Speed does that. In real life. Parara. Okay, אלעס גוטס וויל מען זאל דאס review ען. לאמיר זען, צו עס מאכט sense. איז that, איז דאס וואס דו ווילסט? It's a very powerful tool in complex analysis. And here's the setup. So, וואס ווילסטו אזוי watch ן? Tiri-rai, rai, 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 ra, ra, ri, ra, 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 mo, Will send me a link? Send me them link. Ah, Toby. Okay. זעמיר דא לעמער. אה, דא האט זיך אנגעהויבן מיינער Come Along with Avrumi הייסט דער channel. א hiker. איך האב געוואלט איבערהערן. Hold on. ווייס איך נישט. און יעצט זעמיר ענדיגן מיט דעם. Okay, so דארף מען נאך review ען פשוט פשט מיט Eli Weber. Okay, דאס וועט מען in the next few days. מיט דאס אריינכאפן. איין רגע. Tiri-roi-roi-roi-roi-roi. אה, איך האב געטראפן דא א video actually פון די signing פון די סיום הש"ס, but ס'איז נישט public. פון מיינע videos. Man, האב איך געהאט wrong skills. Alright. So, יעצט גייען מיר ענדיגן מיט די video. דער ניגון הייסט והגדת לבנך, Joeli Dobovitz, David Einstein און Suchi Goldstein און Hershey Segel. 15 שעה צוריק 3200 views. Let's go. אה, דער Suchi איז אויך געגאנגען פון גארנישט צו boom, מ'קען אים. רגע, דאס אויף times 2? No, normal speed. זאגט עס. Eisenstein. Eisenstein הייסט ער. און פארוואס זענען די keyboard, די, די musicians אנגעטון אין, אין קיטלעך? והגדת לבנך ביום ההוא לאמור והגדת לבנך ביום ההוא לאמור אוי והגדת לבנך ביום ההוא לאמור די editing, איך בין dizzy, but די ניגון, די ניגון נישט שלעכט. אוי והגדת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשו השם עשו השם פארוואס וויל די keyboard גיין אזוי ווען ער דארף שפילן? בעבור זה עשו השם עשו השם לי בצאתי ממצרים אוי אוי בעבור זה אוי עשו השם אוי עשו השם לי בצאתי ממצרים אה, און די חברה שפילן air keyboard, הא? Goyman, I would love to, but נא, איך דארף care נעמען פון נאך זאכן. I'm running late. איי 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 והי If you want me to review something, Goyman, געב עס א שיק צו מיין email, viggivibes at gmail, and we will get, we'll try to get to it. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור אוי והי Hershey Green. Hello and welcome. והגדת אוי לבנך ביום ההוא לאמור והגדת אה, איז א קליינע high octave. אוי והגדת אוי לבנך ביום ההוא לאמור והגדת אוי לבנך ביום ההוא לאמור איך ווייס נישט, צו דאס איז א לעבעדיגע song, צו דאס איז א רואיגע song, צו דאס איז א הארציגע song, אדער so many situations happening. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור אוי אוי בעבור זה השם עשו השם לי בצאתי ממצרים אוי אוי בעבור זה עשו השם עשו השם לי בצאתי ממצרים איך מיין, מען דארף געבן פאר דעם חברהמאן א שטיקל piece, ער זאל עפעס מאכן, ער זיצט דארט סתם אזוי. Which שטריימל do you like the best? I don't like any of them. ס'איז אזוי הויך און ריזיג and where's this going? דו ביסט א, דו ביסט א בעלזער אייניקל? פשי, אונז האמיר דא producers פון Universal, בעלזער אייניקלעך. יעצט קען מען דא אלעס spoil ן. יעצט קען מען באלד שלום מאכן דא מיט די גאנצע, מיט די גאנצע זאך. עשו השם עשו השם לי אדער איך מיין סוכי יא די שענסטע שטריימל. בצאתי ממצרים אוי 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 בעבור זה עשו השם אוי עשו השם לי בצאתי ממצרים פיני די יחוס פאנגט זיך אן מיט דיר. שטייט דו ביסט די יחוס. בצאתי ממצרים Okay, זייער א שווערע song מיטצוזינגען. דאס איז, איך מיין, עס איז איינע פון די ניגונים just צו קענען זאגן, מאל געמאכט א ניגון און אמשיך הלאה און גאנגען ווייטער. You know, עס איז נישט קיין song, וואס איך געווארן, I don't know. Not connected. Didn't feel it. קען זיין מ'וועט איבעררעדן a couple of times in the car. אדער סתם אזוי. וועט עס, וויאזוי הייסט עס דען? Click ן. Alright, חברה. Avrumi. Hello and welcome. Alright. צייט צו זאגן goodbye. צייט צו זאגן זיך, עס איז צייט, זיך צו שיידן. וואו גייען מיר פאר דיין, וועסט דו גיין פאר א לאנגע צייט, א קורצע צייט, פאר די גאנצע צייט. עס איז קיינמאל נישט easy צו זאגן goodbye, but hey. אוי וויי. שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers. שכוח פאר Moshi. פאר די super chat. שכוח פאר יעדער איינער, וואס איז דא געווען פאר מאכן די נאכט מיט Viggy. אפילו פאר א מינוט, אפילו פאר די גאנצע צייט, אפילו פאר אונז אין אויף אנדערע tab, מיר מאכן אנדערע tab mute. אבער איך מיין דיר. I really do appreciate it. Housekeeping. מארגן 9 אזייגער live. קען זיין online a few minutes before, like 8:50, but 9 אזייגער live mañana. That would be it. איך האב גארנישט פארפאסט. וואס האב איך פארפאסט? גארנישט. Alright, thank you all for being here. I really do appreciate you all. פארגעסט נישט צו געבן אז I hit the like button. ס'גייט א לאנגע, ריזיגע וועג. It really does. And until next time, stay kind to one another. Peace.